Burason. Basik yan. Eh, pwede mo tayo diri, oh. Ganda lang nga. Bebe? Yehey! Adi! Adi! Tagal yung short. I-show mo sa amin paano maligo. May lamig. Ay, kalamig! Hindi na ako kaya. Ay, baliktad! Baliktad! Wait! Wait lang, maligong ka kami. Yan! Trip lang siya? Ah. Oh! Smile! Smile! Pakyut! Malipang na, lipang. Lipang. Mag-zippers ka! Bala ko sa Uy, Diyos ko. Ay, katagnaw. Mom, Adi. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mahiwagang Dominic. Woo! Ganda-ganda. Yeah. Hoy. Kamot Nick, di makita si Dayday. Hey. Sige, Day. Dance. Ganda-ganda, uy. Mentor, hindi akong daddy. Yeah. Tama na yan. Inuman na. Hey. Dancerist na si Dayday sunod. Like mama. Tama na yan. Wala pa di ay. Pulutan. Get mo earrings, Dayday. And it's been raining in Manila, hindi ka ba naglalagay?
But if it's raining na nila, hindi kita maririnig. Kasi nag-isang nanginginig, so it's been raining na nila. Hindi ka ba nilalamig? Kapalaan mo mag-iba ang mundo. Galing, galing. Mag-big talaga yan mamaya, okay? Hindi yan mag-burn. Oh. Ritualan si Dayday. Lala, kinatabunan niya yung mata. Mag-dance ikaw kuya, mag-dance ikaw kuya. Hindi ka man nag-dance. Para maglakas yung fire. Ang fire. Dance para maglakas yung fire. Paikot, paikot. Paikot dito, ikot. Paikot kaya. Tapos mag-sing down na. Lo, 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 lo,